Nagaland Assam border te thaka Mokokchung Mariani rasta te commercial trucks aro passenger gari driver khan pra Nagaland te ahibole Inner Line Permit mangya nimite afsos hui kena protest kuri thaka toh aji bi protest kuri ase. Protest toh July 30th pra shuru hoise. Etu protest opor Hornbill TV pra aji bi update ani ase. Sabo etia Deep Saikia logote ground report ekta. Assam te jai thaka illegal immigrants laga eviction drive opor te keneka Hornbill TV Uriamghat pora apni khan ke visuals kuntu live dekhai thakise, thik itu piche te ekta serious issue etia create hoise Assam Nagaland border belt te, kuntu ILP already Nagaland government pora Dimapur aru Chumukedima district te ILP issue kora piche te besibhag jaga te moikhan Niuland phale ja time te bi ILP checking strict aru Nagaland la various district khan te moikhan ILP check kora aru ILP strict kora laga situation dekhise. Etia Hornbill TV present ase, moi camera person ke dikhabole kobo. Assam Nagaland border belt te thaka kuntu Assam part te thaka forest gate aru forest gate usor te ekta economic blockage, kuntu economic blockage date 30 July pora commercial aru passenger drivers union Jorhat district entire itu border belt te thaka kiman drivers khan ase aru itu khan date 30 pora July pora ekta mang rakhi kene yate protest korise ki Nagaland te since the last many years pora yate travelling kori kene thaka aru essential commodities, especially Jorhat district pora near about 200 to 300 truck daily ply kore etu Mariani Mokokchung road te aru sob laga ekta service point ki ase koile essential commodities, chaul, dali, eneka ration laga saman khan. Aru thik maximum drivers, moi etu aji explain nokora agete koi lobo, Nagaland government pora authorized driving license ase, kunuba heavy ase, kunuba passenger chala khan LMV ase. To itu license bona bi many years agete bonai kine takhan kuntu procedure ase RTO laga time time te renew kori kine cholai thakise. Hoile bi Nagaland te etia influx kuntu Assam side pora illegal immigrants khan Nagaland Niuland district bi hobi, Mokokchung district bi, kali honorable minister Temjen Imna Along pora bi koise ki Mokokchung high alert te ase, Niuland, Dimapur etu khan to high alert district te thaki ase. Aru Nagaland border te thaka etu Assam Nagaland border belt te kuntu New Sonowal laga forest gate usor te aji 2 din age pora takhan commercials gari khan aru passenger gari khan yate rukhai di ase, Nagaland te jabole takhan mana korise. Ektai cause ase ki ILP check kora naam te takhan harassment hoise aru ILP checking kora time te takhan ke kunuba din jodi takhan la hat te poisa nathake nohole bi ILP laga fine dia naam te receipt provide korise hole bi tate authorized signature nohole bi seal thaka nai, itu takhan laga ekta voice raise kori ase ki eneka hoile tu takhan Govt of Nagaland pora verify kori kene Aadhaar card loi kene, PAN card loi kene ki karne license issue korise, tate license te clearly mention thake all India takhan drive koribo pare. To aji pura yate commercial drivers union aru passengers chola gari, kunuba Bolero pickup cholai, kunuba Tata cholai, eneka kori kene besibhag manu ase aru takhan laga ektai occupation ase, takhan many years pora family pali thaka tu gari cholai kene ase. Etia Nagaland te takhan etu ILP check kora te against nohoi, hoile bi ekta kotha ki ase, Constitution of India pora etu law hisab te applicable hoise ne hua nai, etu upor te takhan laga ekta demand ki ase koise, ami khan ke Nagaland government pora license provide korise, license karne moikhan tate exam hole bi dise, nohole bi test pass kori kena etu license lua ase. Aru in the meantime, etia Nagaland government te gari cholai thaka khan kunuba passenger loi jaise, kunuba dusra manu loi jaise, takhan la ILP check koribi, but kun kun license loi kena cholai ase, etu tu takhan ke tate pora chari dibo lage, nohole bi etu ILP issue te takhan pora hatai dibo lage. Kele aru ekta kotha yate voice raise hoi ase, yate allegation ahi ase ki Nagaland government side te kun kun ILP check kori ase, kun kun ke Govt of Nagaland pora authority di ase, besibhag manu kunuba takhan ke checking korate some of their manu khan thaka, etu drivers khan thaka usor te ILP check kori kene fine katise, proper receipt dia nai, aru kunba ke kan dhori kene ghonta ghonta bi bohai kene rakhi thaka ekta harassment ase koise. To ekjon ekjon ke moi hudi sabo. First of all, aji apni khan yate mang kori thaka to genuine cause ki ki ase, ki karne apni khan Nagaland te etia commercial gari khan jabole dia nai aru apni khan united hoi kene protest kori ase, aru main ILP kuntu burning issue ase, etu opor te apni khan ki ki problem face kori ase? Acha, first of all, ami to Nagaland bhai bondhu ke salam koi ase. To ami khan first of all to iyate kotha to hoi ase jitu economic blockade laga kotha ulai ase na Sonowal te, etu economic blockade nohoi. Etu ami khan driver khan, ami khan mane work away, ami khan kam nokoribo, gari nocholabo, etue ami khan mang kori ase, ami khan kam nokoribo koise, gari nocholabo koi ase. First of all, etu demand tu ki ase? Ami khan to all India driving license ase. Ami khan to jote ILP implement ase, Arunachal ase, Mizoram ase, sobte berai ase. Kot bi driver laga to namange. To etia Nagaland te eneka ahise, koise je ILP driver khan pora ILP banabo lagibo koi. To ami khan jetia ILP banabole jai, online te sai, tate to driver laga eku option nai. First of all, driver laga option nai, tate to labour laga, domestic, tourist, foreign tourist etu khan laga ase. Driver laga eku option nai tate. Aru etu option nathaka pora ama khan keneka banabo? Aru first of all, ama khan yate aru ekta ama khan sathi bhai khan bi, ami khan bi dukh pai thaka tu, gari tu already yate pora gate pora ulai jaise. Ja pisete tate jai kina konoba bhai bondhu ke eneka kori ase je ILP mangise, fine bi katise, jitu valid mane jitu heri dise, receipt dibo, authorized receipt tu nai. Aru tate konoba manu khan ke tu Muksung par hoi kina konoba jegate tu konoba ke kan dhorai kina bi ghonta ghonta bi rakhi dise, konoba ke harassment korise, jitu applicable nohoi, eneka koribo nalage. To Nagaland sorkar ke ami khan etue janai dibole mon ba takhan ke hudibole mon je etu actually driver khan to banabo lage ne nalage? To ami hisab te to nalage eneka banabole. To takhan etu ama khan ke clarify kori diok je ama khan keneka banabo, kuntu category te banabo. First of all to category lagibo na. Portal khola time te khali tourist aru etu labours khan laga he. Hoi, labours laga ulabo, domestic tourist laga ulabo, businessman laga, priest laga ulabo, teacher laga ulabo, XYZ sob laga ulabo, kintu driver laga nai tate. Acha, aru ekta kotha, yate serious issue ekta moikhan huni ase. Etia apni khan Nagaland driving license loi kene berai ase. License tu bona time te tu apni khan nijor jai kene RTO te exam hole bi dise, nohole jai kene physically etu machines khan te apni khan etu scanning kori kene he sob kora ase. Etu tu proper Govt of Nagaland la RTO department te apni khan laga documents tu tate authorize hoi kene ase, nohole bi passing hoi kene ase. Etia ekta kotha, kuntu ILP bona time te Naga manu guardian lage, nohole bi Nagaland laga citizen laga ekta guardian lage. Aru maximum moikhan bi etu call receive korise ki moikhan non local khan laga guardian tu Naga manu ILP lua time te hobole nibisare. Etu serious issue te ki kobo? Etu first of all eneka koribo na, ajikali jitu license ase na, etu Indian Union driving license ase, etu all India basis te ase license tu. Ajikali jitu bote Indian Union driving license tu all over India te etu cholabo pare gari. Aru kotha tu je jetia yate ILP laga kotha hoi jai, aji suppose ami khan yate cholai ase gari ba konoba dusra jaga pora ahise, Bihar pora ahise, kiba ase, to yate gari tu tai khali koribole jabo, to yate kun guardian ulai jabo ILP banabole? Moi to gari loi jai, yate suppose Mokokchung jai ba Tuensang jai, ami saman tate khali koribo ahi jabo, to tate moi ke kun guarantor hoi dibo? Etu guarantor hobole manu nai. Eneka manu tu ami khan napabo. Suppose eneka aji yate Nagaland nohoi kina ami khan Arunachal jabo, tate bi to ami to china jana manu nai. Ami khali just transporter pora ami koise tate jabi, saman khali kori dibi, ami saman khali kori dibo. To tate moi ke guarantor kun loi dibo? To all India te ami khan jetia driving license te already tate likha ase all throughout India, we can travel throughout India. To tate yate to Nagaland te berabole ami khan to ki kori dibo lagibo eneka? To ILP banabo koile bi ami khan ke yate kun guarantor hoi dibo driver karne? Etu kun bi to nohobo. To ami khan to option ki ase? Etu clarification government pora dibo lage ami khan ke. To etu jodi ami khan clarification napai, to ami khan keneka cholabo? Aru yate gari to jetia mane gate pora jabo, etu pisete gari ekta jetia jabo, etu already gate porai passing hoi kina jabo. Kele horu gari nohoi, dangor gari ase, gari gate pora pai, to adha rastate jai kina etu harassment koratu ketia legal nohoi. Aru konoba manu ketiaba poisa nathakibo bi pare. To tai golti korise, ki korise, taike fine impose koribo, kintu konoke physically harassment koribole kun laga bi authorize nai etu. Etu koa nisina ekta serious issue etia create hoi kena ase, aru volunteers khan ase, takhan logote bi hudi sabo ki kobo. Apuni khan bi since the last many years etu kori kene family pali ase, aru aji laga date te ekta burning issue hoise ki apuni khan non local guarantor mangibo Nagaland phale ILP banabole, aru portal khula time te tourist, dusra dusra option khan ase, hoile bi driver laga eku option nai. Ekdom ekta serious issue, kuntu apni khan Nagaland najaile bi Nagaland phale laga keneka etu economy choli ase, Assam Nagaland border belt te Naga manu bi ephale ahe aru Assam manu bi tate najaile nohoi. Kun strict bi etu strictly kobo naparibo ki ami khan Assam najaile ami khan la kam hoi jabo, Assam manu bi kobo naparibo ami khan Nagaland najai. Both district tu made for the each other nisina hoi ase. Ki kobo apni? Asolto eneka ase, to first government ke kobo, etu driver laga option nathakile hole moi khan ILP tu keneka banabo? Category tu lagibo. To category government পৰাই দিব। আমি খানতো লেবাৰ লগা ILP বনাবলৈ নহয়, কেলে ড্ৰাইভাৰ আছে? ড্ৰাইভাৰ মানুহজন ILP বনাব, এইটো বি লেবাৰ লগা, এইটোতো নহ'ব। ফাৰ্ষ্ট কথাটো। ছেকেণ্ড কথা, মোখান গেৰেণ্টাৰ ক'ত পাব? মোখানতো এক জেগাতে যাবলৈ নহয়। অল নাগালেণ্ডে যাইছে ক'লে, এতিয়া মুকচুং যাইছে ক'লে মুকচুং লগা গেৰেণ্টাৰ ক'ত পাব? ডিমাপুৰ যাইছে ক'লে ডিমাপুৰ লগা গেৰেণ্টাৰ ক'ত পাব? কেফ্ৰি যাব, এইটো লগা ক'ত পাব? এভৰি ডিষ্ট্ৰিক্টেতো গেৰেণ্টাৰটো নাপাব। এইটো চলিউশ্যন ওলাই দিবি গভৰ্ণমেণ্ট। এইটো চলিউশ্যন ওলাই দিলে ভাল হ'ব। তো এইটো কাৰণে মোখান কোৱা ড্ৰাইভাৰটো ভেলিড লাইচেন্সটো চাবি, এইটো নহৈছে ক'লে আধাৰ বি চাবি, ভোটাৰ বি চাবি, চাই কিনা পাছ কৰিবি। তো লাইচেন্সটো মোখানটো বনা টাইমতেতো চব কাগজ দিছে, কাগজ দিয়া এইটো পইচা আৰু ILPটো দিবলৈ কেনেকে হ'ব? এতিয়া আপুনি গভট অফ নাগালেণ্ড কি ডিমাণ্ড কৰিব? তো মোখান গভট অফ নাগালেণ্ড কে এনেকা কওঁ, আপুনি খান লাইচেন্সটো আপুনি খান পৰাই দিছে, আৰু এতিয়া ILP লগা বি আছে। তো পহিলা এইটো ILPটো কিবা কৰি দিবি, কেটেগৰী দিবি, ড্ৰাইভাৰ লগা কেটেগৰীটো ওলাই দিবি। তো কেটেগৰী নহৈছে ক'লে মোখান ড্ৰাইভাৰ লগা ILPটো কেনেকে বনাব? Thank you. আৰু এইটো একজন ভলণ্টিয়াৰ আলাগ আছে, কি ক'ব? আজি লগা ডেটতে একটা চিৰিয়াছ ইছ্যু, কোনটো আপুনি খান লগা লাইভলিহুড ড্ৰাইভাৰ কৰি কেনে আপুনি খান হোল এইটো ফেমিলি ৰানিং কৰাৰ পৰা ধৰি কেনে A to Z আপুনি খান লগা অকুপেশ্যন, আপুনি খান লগা প্ৰফেশ্যনতে এইটো আজি আহি কেনে চেলেঞ্জ হৈ আছে, কি ক'ব আপুনি বি? আমি ক'বলৈ মন না, আমিতো ইমান চাল হৈছে নাগালেণ্ডে গাড়ী চলাই আছে, অল নাগালেণ্ড চলাই, all India B বেৰাইছে, ক'ত কিবি আমি কি inner line permit নামাঙে। নাগালেণ্ডে আচানক কি হৈছে, আজি এক সপ্তাহ পহিলাৰ পৰাতো ইনাৰ লাইন মাঙি আছে ILP। আমি খান ড্ৰাইভাৰটো একটাই নিয়ম আছে, লাইচেন্স আছে, আমি খান ILP নবনাব। লাইচেন্স বনা টাইমতে RT অফিচতে যা টাইমতে আপুনি খান বি পুৰা প্ৰচেছতে লাইচেন্স হয়, পুৰা প্ৰচেছতে বনাইছে। আধাৰ, ভোটাৰ, স্কেনাৰ যিমান আছে চব কৰিছে। তাই খান ফৰ্মেলিটি কি মাঙিছে অফিচ পৰা না, আমি চব দি কিনে লাইচেন্স বনাইছে। অলৰেডি আপুনি খান লা ডকুমেণ্টছটো গভট অফ নাগালেণ্ডে হয়, আমি খান licence B Nagaland লগাই আছে, তাতে বনা আছে নিজৰ যাই কিনা। তাই খান চব ডকুমেণ্টছ লোৱাৰ পিছতে লাইচেন্স দিছে। আৰু এইটোৰ ওপৰত আৰু ILP কি ইউজ কৰিব আমি খান? আৰু একটা চিৰিয়াছ এলিগেশ্যন আহি আছে কি আপুনি খান যেতিয়া নাগালেণ্ডে বেৰাই, নাগালেণ্ড গেট পাৰ কৰি কেনে কোনোবা কোনোবা ডিষ্ট্ৰিক্টে ফাইন ইম্প'জ কৰিছে, তাতে প্ৰপাৰ চিলটো নাই, ছিগনেচাৰ নাই, আৰু কোনোবাকে ফিজিকেলি কাণ ধৰাই কিনে বহা লগা কথা শুনি আছে। এইটো ওপৰতে এইটো সঁচা আছে। আমি খান সাথী ভাই খান কিছুমান মুকচুং পাৰ হৈ যোৱা খানটো না, কোনোবা এখনতো হাতে পইচা নাথাকা টাইমতে, ফাইন নিদিয়া টাইমতে তাই খানকে কাণতে ধৰি কিনা ঘণ্টা ঘণ্টা বহাই দিছে। সেইটো বি তাই খান ফিজিকেলি হাম্পাৰ পাইছে। সেইটো খান চাইড হটাবলৈ আমি খানতো বহি আছে, গাড়ী নচলাব কৈ কিনা চাকা জাম কৰি কিনা বহি আছে দেই চব। এতিয়া আপুনি দুইটা গভৰ্ণমেণ্ট কে বি, আছাম লগা পাৰ্টতে আমি খান আছে, নাগালেণ্ড পাৰ্টতে বি নাগালেণ্ড খান আছে, তো কি ক'ব? একটা লাইন পৰা কি ক'ব? আমি খান ক'বলৈ মন থকাটো ড্ৰাইভাৰ লগা ILPটো উঠাই দিব লাগে। উঠাই দিছে ক'লে তাই খান, আমি কে উঠাই দিছে কৈ কিনা লিখা দিছে ক'লে আমি খানতো গাড়ী চলাব আৰু। এইটোৱে আছে আমি খান ক'বলৈ, দুসৰাটো একো নাই। আৰু একটা serious burning issue, কোনটো দিন বা দিন এইটো বেছি ষ্ট্ৰিক্ট হৈ কিনে যাই আছে। নাগালেণ্ডে ILP নহ'লে B all India বেছতে নাগালেণ্ডটো B India লগা আণ্ডাৰতে থকা একটা ষ্টেট আছে আৰু ILPটো একটা ইছ্যু, কোনটো ইছ্যু ক্ৰিয়েট হৈ আছে, ILPটো চবকে লাগে, বেছিভাগ জাগাতে, কোনটোৱে govt of India লগা constitution of India পৰা কিমান নৰ্মছ আছে, এইটো ওপৰতে ফ'ল' কৰি কিনে ILPটো B above the ল' নহয়। বেছিভাগ মানুহ কোৱাটো ILP কোন কোন জাগাতে এইটো লাগিব, এইটো খান মানুহটো লৈ আছে। হ'লে B driving licence, when it comes to driving licence, driving লাইচেন্সটো নাগালেণ্ড লগা বেছিভাগ ডিষ্ট্ৰিক্ট পৰা আৰু মেক্সিমাম ড্ৰাইভাৰ্ছ খান নাগালেণ্ড লাইচেন্স লৈ আছে। আৰু নাগালেণ্ড লাইচেন্স বনা টাইমতে তাখান আধাৰ, PAN card, voter card, কিমান ডকুমেণ্টছ আছে অলৰেডি দিয়া পিছতে আৰু স্কেনাৰতে যাই কেনে স্কেনিং আৰু কি কি প্ৰচেছ প্ৰচিডিউৰ আছে এইটো কৰাৰ পিছতহে লাইচেন্স লৈ কেনে আছে। তো আৰু একটা চিৰিয়াছ ইছ্যু তাখান কৈ থকাটো, গাৰেণ্টাৰ, কোনটো নন লোকেল খানকে গাৰেণ্টাৰ লাগি আছে ILP বনাব নিমিত্তে, এইটো গাৰেণ্টাৰটো তাখান নাপায়। আজি কোনোবা কিফ্ৰিতে চামান লৈ যাই আছে, কোনোবা নকলাকতে লৈ যাই আছে। কোৱা নিচিনা একটা একদম ক্লিয়াৰ পইণ্ট আছে, ট্ৰান্সপৰ্টাৰ পৰা চামান লোড কৰি কিনে পঠাব, কিফ্ৰিতে যাই কিনে খালী কৰিবি ক'লে কিফ্ৰি লগা মানুহ একটা গাৰেণ্টাৰ লাগিব। এইটো পচিবল হয় নে নহয়, নাগালেণ্ড গভৰ্ণমেণ্টে বহি থকা বেছিভাগ হায়াৰ অথৰিটি খান একবাৰ ভাৱনা কৰিবলৈ আছে। আৰু কি কাৰণে এইটো issue day by day burning হৈ কিনে যাই আছে, এইটোৰ ওপৰতে বি একবাৰ চৰ্চা কৰিব লাগে। আৰু যিটো স্পেচিয়েলি তাখান ফাইন ইম্প'জ কৰিছে, নহ'লে বি ফাইন দিছে, এইটো ফাইন লগা প্ৰপাৰ চিল ছিগনেচাৰ পোৱা নাই আৰু তাতে proper authorisation signature B নাই, নহ'লে চিল নাই, এনেকা কৈ আছে। আৰু একটা তাতে কথা মখান ক'বলৈ মন আছে, এইটো Fine impose korise Nagaland government, tate against nohoi takhan bi, hoile bi physically assault nohole bi physically harassment kora tu itu bi keneka kotha ase, itu Nagaland government ke ekbar takhan sai dibole koi ase. Aru etia chaka jam kori kene ase, commercial gari khan nocholabo koi kene rukhi ase. Koa nisina etu laga demand genuine ase koise takhan, aru jetia tak Nagaland government pra on written takhan etu solution ki ase, aru specially takhan koi ase ki etia portal te kuntu Assam hobi all India te kuntu portal ase ILP laga, tate option bishi ase, hoile bi driver laga option nai. Aru takhan koa tu driver hoi kene throughout driving license all India berabole laga jaga te moikhan keneka labour pora itu ILP issue koribo. To Govt of Nagaland te thaka higher authority khan aru central te bohi thaka itu authority khan ke moikhan Hornbill TV la through pora takhan ekta request kori di ase ki as soon as possible takhan bi yate khushi pora eneka strike kori kene thaki kene kunuba ke challenge kori dia nohoi, nohole bi kunuba district te jai kena takhan bi pet karne ase aru takhan itu eneka harassment hoi thakile future te itu takhan laga dangor problem issue hobo aru dangor problem create hobo koi kene ase. Aru ekta kotha, kunuba gari te long distance te jaise kole ekdom clear ground laga kotha moi koi ase, ekta gari te long distance te jaise kole duijon driver lage aru helper bi ketiaba duijon lage, kile mane saman unload kora, kunuba gari ekta chaka puncture hoile ekta Tata laga tyre uthabole ekjon manu pura napare. To government pura itu side khan bi sabo লাগিব. To ekta gari te tinjon charjon manu to ketiaba jabole laga ekta condition hoi jai. Itu time te keneka takhan itu solution koribo? Aru specially Nagaland government pura ILP banabi koise, hole bi portal khula time te to takhan driver laga main option e nai. To itu Govt of Nagaland la concern authority khan ke itu upor te ekta step loi dibi kote takhan bonabole objection nai, hole bi option nai, itu koi ase. Itu laga clearance tu takhan lage aru Govt of Nagaland laga higher authority khan pura itu nidia tak chaka jam koribo koise, as well as khali itu Sutapela gate te nohoi, itu Morani Mokokchung road ase, 500 meter upor te Sutapela gate ase, thik olop upor te jaise kole Amguri ase, Merapani side te jaise kole Bhandari ase, Mon district side phale ase Naginimora, sob te itu chaka jam laga itu already Amguri te hoi ase koi kene moikhan janise. Aru every district te itu driver khan ekta serious issue hisab te itu loi kene chaka jam kori kene bohi ase. Govt of Nagaland bi itu lamba nikhichi kene Assam government laga side phale bi hole bi itu higher authority, specially Mokokchung district laga deputy commissioner ke moi ekta request koribo, commercial gari laga itu drivers khan essential commodities kunuba vegetable loi kene jai, ek din te Jorhat pora nohole bi Morani pora ekta sobji gari Noklak pahunchibole, Kiphire pahunchibole, najana manu to itu rasta najanibo. Drivers khan itu jani ase, ek din pora pahunchibole tate takhan la kiman challenge thake. Itu upor te ILP laga naam te kunuba ke kan dhorai kene 2 ghonta bohai dia, kunuba ke fine impose kori kene late kori dia, eneka laga checking to koribi, tate illegal saman bi jabo pare, kiba bi jabo pare. Moi eneka koa nohoi ki Nagaland phale ja sob gari to genuine jai. Apni khan bi authority ase, check koribi. Hoile bi checking laga naam te, fine impose kora naam te physically assault nokoribi koi kene takhan demand kori ase. Aru ILP to sob manu bonai lobo jodi Nagaland government la portal te ILP laga option to takhan khuli diye. Eneka kori kene etia Hornbill TV te takhan aji ekta request kori di ase ki already moikhan jana hisab te ekta takhan laga representative border magistrate logote aji concern authority logote pahunchi kene ase. Moikhan bi hope kori ase etu issue tu joldi khotom hobo lage, kile mane etu yate stuck kori kene rukhi kun bi khushi pora thaka nai. Aru etu concern department khan Mokokchung te bohi thaka bi hobi, all Nagaland te bohi thaka etu ILP segment te kun kun ke authorize di kene ase, takhan bi etu serious issue tu seriously loi kene etu khan la problem solve kori dibo koi kene hope kori ase. Thank you for watching Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Mariani Mokokchung Road.